Lai Siangtho mun thum hong teel ing in ah, mun khat sim masa ni. Piancil a lian 4, a neu 6, 7 sim masa ding hi hang. Topa in, khat, nih, thum. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Sagihna. Limtak hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Hebrew a lian 4, 11 a neu 4na ah, Kain in Pasian, Abel in Pasian limtakin upna tawh bia ahih manin tua upna mah tuni dong kigengen lai hi ci. Hebrew a lian 11 a neu 4na ah. Tua hileh Thuciam Lui ah hitaleh, Thuciam Thak ah hitaleh, upna kigen a, ahi zongin tua upna pen tuni i gen dingah, na upna pen Thuciam Lui ciang hi kei henla, Thuciam Thak ah a galkah na hih ding kong deihsak hi. Amen. A kitel thei dia? Mi khempeuh in Pasian thu um hi. Pasian thu na up pen Thuciam Lui ciang level tawh a um hi kenla, Thuciam Thak Kha Siangtho hun tawh um ta ding na hi ve. Amen. Amen. Tua hileh hiah Kain le Abel i tangthu tomcik khat gen kik pak ni. Pasian thu um unau gel in Pasian bia dingin hong kithawi a, hong kipan a, biakna tau hong lam hi. Biakna tau hong lamin biakna tau kibang tuak hi ci hi. A lamdan uh kibang hi, a thabei kibang hi, a singbei a suangbei kibang hi. Ahi zongin biakpiakna a piak ding uh ciang a piakdan uh hong kibang lo hi. Kain in anteh tawh Pasian bia dingin hong pai hi ci. Abel in tuu limci pente lakah poina hemna a nei lo, a tunglam a i sim ciang a limci pen tawh bia hi ci. Tua hileh Pasian pen anteh le tuu le keel sisan tawh a buai hi lo zaw in, hih Lai Siangtho i sim i et phatphat ciang Kain hehna pen Pasian in dawng kik a, Kain aw, bang hangin nang na maisia ahi hiam ci. Guai, i heh suak pian le i maitai maw, i maisia? Maipha ngah lehang i maitui maw, tui lo? Tui. Maipha ngah lehang i maitui ahi ve. Maipha ngah mel kei in, i sepdan man mel kei leh i maitui lo in i maigum maw, gum lo? Haipuam bang ci sin vua. A haipuam bang maw Kain pen? Worship makaih khawm veve, Pasian bia veve, haipuam bang peuhpau. Min lo hi ve na ci vua leh. Tua a ngai ve, na giate no se tua i min kei leh a kipuam mah hi na kici vua. Topan telsiamsak ta hen. Kain le Abel te unau sungah a biak tuak hangin a minna kibang lo. Topan telsiamsak ta hen. Abel pen min lo mahmah hi mawk ai, theigah, haigah bang le min cihtaka min. Sa niuhiau. Ei pau le hang me hiuhiau ding ei ve. Kain pen min lo ai ciang haipuam bang hi cu. Pasian in hopih kik. Topa in Kain tungah bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Kha Siangtho in hopih ta hen. Kha Siangtho in hopih ta hen. Nambat khat, na mai bang hang sia hiam? Sagihna, limtak hih lecin nang a zong hong kisang lo ding ahi hiam? Limtak hih lecin. Ci sin vua le khat, nih, thum. Limtak hih lecin. Abel in limtakin hih in a limci pen pia. Halleluiah. Halleluiah. Pasian na phat ciangin hih lai-ah nang i lim penna, nang i hoih penna, nang i ngaihban penna na piak nak le Pasian in hong sang ding ahi ve. Khut beng a pia ziazia ni. Halleluiah. Ahi na, mi a kawm thei om lo. A vom bek bak khat in ngo nuam ing cih bang om thei lo ahih ciangin mi a kawm thei om lo. Nang a top bia ding phat ding. Amen. Ei, limtaka hih in a limci pen pia. Na aw husang thei khempeuh in ci ven. Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh, na hih theihna khempeuh na piak takpite Pasian in a pen in hong sansak hi ci. Halleluiah. Pen. Tua le gentehna zong hi pah in ah, a diakdiakin ei Kawlgam lamsang Mali i tun takteh khangnote adinga lasakna le music pen na sia zaw ahih cianga Mali ah ka paina peuh ah music na sia mahmah hi. A music tumte zong na sia mahmah, siam mah. Music na tum ciang na lungsim le na kha, na khut i a siamna pen Topa na piak ding Topa in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei le bang suak ding Lai Siangtho sungah a gingmawh dal tuahte kibang ding hi a cih tua hi. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Hih lam khawng bel a thei lo maw? Ei Kawlgam lam bangah, ei Kawlgam lamah a tum ngei-a a nuaknuak pawlten thei ding lai ve uh. Music khawng tumin pawlkhat bang pen a pen pia ding cih thada nuakna zang. Mai elh lo a tum nuam lo pahphawt. Mai elh lo a la sa nuam lo lai. Kain le Abel biakpiakna ah Pasian in mai elh loin limtak na hih uh le hong kisang ding ci le lai ve. Halleluiah. Tua le upna tawh biak a piakna veve ah Kain le Abel in a sepdan uh unau ahih hangin a lungtang puak uh kibang maw, kibang lo? Kibang lo hi. Tuni a zah nih a tan nih thupha na ngah loh leh na lungsim na khel kul ta hi. Amen. Amen. Abel in tuu a piak ciangin limtakin hih bek hi lo, tuu limci pen pia. Kain in anteh a piak ciangin anteh lakah a limci khol lo pia hi tuak lai a ve guai. Tua cianga biakna tau a tunteh limtaka hih khol lo hi tuak lai a ve. Tua hang na hi mawk ahi ve. Bang tawh kibang ding hiam cih leh nupiten anteh na lawh uh ciang ka ngaihsutin kei bang hawh leng hong deih piak lo ding kisa pawlkhat bang. Anteh lakah a limci pen bek hi lo, a ci dinga na hawi a pak a dawng kingkeng bang kuaitan nuam ding na hi. Kei kong hawh ciang. Ahi hang Sia Lal Thuam hong hawh cianga phamawh kei a hi vok an dinga a ham piante lo zia un ci mawk na hih cianga. Tua zah na lungsim kikhai hi ve. Tua zah na lungsim lamdang ahih takteh Pasian in Kain tungah nang zong limtak hih in limtak a pia hi lecin hong kisang ding a cihna tua hang. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua le tua pen bang pana a pat hi a? Upna pan. Amen. Upna pan kipan. Thuciam lui ah zong upna pan pan. Thuciam thak ah zong upna thu mah. Ahi zongin thuciam thak takteh um maimai bek hi loin Jesu Khazih le Kha Siangtho tawh kop ih takteh upna in mite hong kilamdangsak ding hi lai zen ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni Kain le Abel in biakpiakna a piak pen umin limtak hihin bia-in piak ding hi. Amen. Umin limtak hihin bia-in piak ding hi. Tua leh tun, tutung ka message ka lim gen mahmah khat hih lai zong hong gen nuam ing, a nuai-ah upna i a deihna, ယုံကြည်ခြင်းရဲ့ အဓိပ္ပာယ်. ယုံကြည်ခြင်းရဲ့ နည်းဗျူဟာ tua hong suaksak o hehpihna tawh. Tua hi takteh tu laitakin um cih pen mi khempeuh sungah om khin hi guai. Ahi zongin um cih in lampi nei hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Mawk up ding hi loin um cih in zawi nei hi. Halleluiah. Tua zawi pen koi lai kitawn hiam cih leh Pa, Tapa, Kha Siangtho i lamlahna zawi a kitawn ahi ve. Um cihna sungah. Amen. Tua hi leh um cih tak ciangin nang ut dana um ding hi loin Pasian i ut dana um ding. A kitel thei hia? Pasian i ut danin um lecin Pasian a lungkimsak upna hi pah ahi ve. Nang ut dana na up ciang Pasian lungkim lo, nang la kikhel thei lo. Tanglai mi siangthote le nungzuite Pasian thu um ci-a up a kipan ni-in kikhel uh hia, kikhel lo? Kikhel uh hia, kikhel lo? Kikhel uh hi. Ei um napi ang i kikhel theih lohna pen upna in zawi na na om ahi ve. Amen. Tua ahih manin tua a Lai Siangtho hiah simpak ni na, Johan a lian 6 a neu 29-na, tua khit teh a nuai-a teng en ni na. Topa Jesu in Farisai mite siapi honkhat tawh a kinialna kammal ahi ve hiah. Jesu in, ci sin vua le khat nih thum, Jesu in Pasian in a hong sawlpa um hi le uh cin, Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Hih pen Topa Jesu kammal tektek hi in kuate tungah a gen hiam cih leh thukham hilh, thukham khial, thukham ka zui uh, ka hoih mahmah uh a ci Farisai mite tungah a dawn ekna ahi ve. Tua leh hih i sim takteh Topa Jesu in Pasian hong sawlpa um hi le uh cin a cih takteh midang a gen ei a, amah le amah kigen ei a, amah le amah kigen. Tua leh Pasian sawlpa keimah Jesu Khrist hong um hi le uh cin Pasian a lungkim nadingin a gamta pah na hi uh hi. Upna a gamta, upna hing, upna mainawt, upna Pasian a lungkimna pen kua sungah kisel? Kua sungah kisel? Jesu sungah ci. Kua sungah kisel? Tua hi leh upna man, upna gamtang a kici pen pumpi gamtatna hi masa ding ahi a, lungsim kikhelna hi ding ahi a. Hei, hei, hei. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hi leh Pasian deihna banga gamtatna a kici pen na pumpi in thukham zui zo dinga limtak nungta masa ding hi zaw ahi a, na lungsim kikhelna a gen hi zaw ahi a. Na pumpi kikhel masa ding maw na lungsim? Tua hi leh mi khat hong pianthak tak ciangin a pumpi kikhel masa zaw maw, a lungsim kikhel ding hi zaw? Tua lungsim kikhelna pen milim biakna pana kikhel hi ding ahi a, Jesu si-a thawhkik vangliatna in a khel ding hi zaw ahi a. Khut bena pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh um cih pen tua pan na foundation hong man leh na Khristian nuntakna man pan ding ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Na zuih dingte le na sep dingte zong hong man thei pan ding ahi ve. Nungin kong pai in zong ka gen kha tam maw? Guai, kei ka pianthak ma Pasian thu um khin ka hi ve. Upa pa. Ka pianthak ma Pasian thu um khin. Tua hi zia vai ve. Tua hi leh piangthak i cih pen a um peuh hi ziau lo ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hi leh teci khat hong pang masa ning. Upna thu a nuai-a te i gen suk ma. Ka pianthak ma um lua kisa kituiphum. Den bang nekkhawm i nekte phawk mahmah ka hi. Tua etbel sisan la sa ci leng maw? Hun i ngah bangteh khomun la zong kisa in ah. Ka lungsim vah zo kei, laisimna tawh. Tua hi leh laisimna pen haina hi a, pilna? Tua hi leh i kha a kikhel nading pen laisimna le thutheihna tawh kikhel ahi a, Kha Siangtho in hong khel. Ei, tua munah la a sa phei pah i ta ve leh. Nangmah tak ka lungdeih hi na thu aw. Te a sak kik ah. Topa Topa aw, Kha Siangtho kei hong puak in, na ci pan ahi ve. Amen. Amen. Jesu Gumpa hon pan a sang hi a sang mah. Pum suk. La sak e. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong phel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi, bang sa daldal kei. Tua ciangah mi 50 bang kiphum. A um ma kiphum hi sam hi ve. Tua ciangah ciah. Inn ka tun leh kithuahpih lawmte teng inn ah na om na hawh. Kikhawm maw, kikhawm e, i piangthak hi veng hi via lai. Aw, kikhawm bek hi lo. Kei tuni kituiphum, kicuak e. Aw, hoih mahmah e ci, tua le kikhop puan teng laih vak. Tuni kituiphum a, piangthak a kituiphum na hih leh na lop kul e ci leuleu. Aw, bang tawh lawm ding? Bang tawh ci om ding maw? Thawl nga. Thawl nga la leuleu. Tua zong a um mah ahi ve. Jesu na um hiam? Siapa nong cih laitakin um keng a ci om hia? Um keng a ci om hia? Tua zong a um mah ahi ve. A hiang a nungah ka nuam hi, ka nuam hi, la sa kei. A nitak lamte na vah takteh thungetna zia a hong hilh hi a ci pan thu ngen maw, bang ngen? Bang sem? Zu thawl ngang, lup hi zia. Tua le tua pen a um mah a kisakhate hi ve. Upna in lampi nei in zawi nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong gen nuam lua hing ute naute. Tua hi ciah kei ka pianthak ma um lo khin. Kikhel piangthak i cih pen upna i tungah level khat na kah lai kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua en suk nuam hi hang. Um cih a khiatna pen ut dandan a om hi lo. A umten Pasian zuan. A umten Pasian zuan ci vo. Pasian zuan ci leng biakinn bek zuan hamtang ding ahi ve a umten. Amen. Dena pen na suaksak gai lawm. A umte a inn a tutu lo, a umte kikhop ding pelhpelh lo, a umten nasep ding le paulap zongzong lo, a umten biakinn zuanin biakna tau zuan den nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A umte um mah ing e ci-a inn a ciakciak loin Pasian zuan ngiat hi ei guai. Tua ka kituiphum khit takteh ka kikhop lam zong thei nawn kei veng aw. Ka ngaihsutsut teh Malaysia ZCF pawlpi a khangno teng sun hi ding ka hi ve. Ei teng lakah zong tua bang hon khat upapa sun hi ning. Maizum se kei unla, piangthak lopi a kituiphum a nekkhop ne, a bat nek teng khut lamsin ua. Lamsin ua, lamsin ua. Na lap kei hang a tamzaw om nu tawh heng hang kei ute. Tua lian ei ve. Tun a bat a kiphum, a bat a khomun le lenggah zu na zat lam na tel ciang pianthakna Christian foundation man a mu pan hi ding na hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. Abraham Pasian in sam hi. Pasian a sap ciangin ah Abraham pen a pa in ah milim kawma tu hithiat Pasian in samkhia hi guai. A sap ciang Abraham in Pasian sapna aw tel sinsen ahih manin a pa, a nu, a innkuan, a beh, a inn a lo, a pa hauhna, upna tawh nusia hi a ci ve Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Halleluiah. A um mite tutu lai ahi a Pasian zuan. Nawtsiat nei maw nei lo? Ei pawl a. Ka dandan hang a um lo hi lo ka hi ve. Mai teitei. Hoi lianga zu dawnin no biakinn ah a awngawngte sang um zaw veve ing ci teitei maw? Cih bang um ngei ding maw? A umte paikhia, Nusiat nei. Amen. Amen. Ute naute, khamit luat zong kul nai lo tua munah. Maw, van khua lam zong a kul nai hi lo. Pasian thu a um, Jesu a umte nawtsiat nei hi khin ziau lel. Halleluiah. A it mahmah a pa, a nu, a beh, a sanggam, a innkuante nusia. Upna tawh nusia hi ve. A umten Pasian zuan khat vei ci kik vo. Nang koi lam zuan? Bungsai zuan kik. Zusai zuan kik. Aina. Hih munah thukham cih zong kisai se lo. Tua ahih manin Lai Siangtho in, ka midikin upna tawh nungta ding hi. Amen. Midik i tanna pen upna hang hi lo hia? Tua hi leh upna hanga midik a tangten thukham tawh nungta hi lo, upna tawh nungta, upna tawh Pasian kiang zuanta. Halleluiah. Halleluiah. Kalkhatna hi pah. Tua hi leh Pasian kiang a zuan khempeuh pen Pasian in sang dingin a baihsa in om hi. Ahi zongin Pasian kiang a zuan khempeuh i mawhna maipah lian lo hi, ute naute. Tom thei teng gen ning. Jesu singlamteh tungah hong kikhai lian ciang, a zial lamah, a vei lamah migilo nihte kikhai hi. Tua gel zong Jesu a zuan hi ci leng a kikhial het lo khat ahi. Jesu tawh kinakna hi. Ahi zongin a mawhna mai lo hi. Kua kimaisak hiam cih leh, Jesu a sih ma deuhin khatpa in sih dektak donga gilo ka sak. Judahte kumpipa in ahih leh kum sukin la ko zong gum un ci mawk ahi. A khatpan bang ci? Lawm, tua bangin pau kei in, ei gel i hih leh mawhna le khelhna hanga si ding hi hang. Amah i hih leh Pasian Tapa, Kumpi Jesu a kicipa hi, Messiah hi. Tua bangin pau kei in a cih khit teh, Topa, na gam nuam na tun ciang kei hong mangngilh kei in, ci-in mawhna, khelhna, kisikna kammal a pulakna hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh gilo tuaka a si ding gel kua zaw kimaisak ahi a? Topa, na gam nuam na tun ciang kei hong mangngilh kei in. Jesu kiang a zuan ding hoih mahmah napi, a zuan khempeuh kimaisak loin mawhna le khelhna a kisikte bek kimaisak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tuni i gen nop pen, upna a nei mite in Pasian kiang zuan. Upna a nei mite in Pasian le a Tapa Jesu Khazih hong sepsaknate sangin tua i san theihte kisikna i sungah hong lut ziau ahi ve guai. Kisik kik in cih pen a na sawl theih om lo. Jesu itna na tel ciang na kisik ding khempeuh palik galkap in a phek lek a kul lo. Pasian mai-ah kisik a na kap ngeungeu theih nading Kha Siangtho in lawng lel ding ahi ve. Amen. Amen. Tua ka gen nopna se pen bang hang hiam cih leh, tu laitak Zomite pen a um ut in Pasian kiang zuan lo, nambat khat. A um ut in Pasian hong piak hehpihna zong lot ngain sang lo. A um ut in kisikna mel a nei kuamah om lo mawk hi ve. Ute naute, na mawhna, na khelhna kisik lecin kikhel lo phamawh hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisikte kikhel hi ci sin ua le. Ua lai ang gelh ing. Na kisikna a man taktak leh kikhel ding na hi ve. A kisikte ne kikkik, dawn kikkik, zang kikkik cih bang om hia? Om maw, om lo? Tua ahih manin Mate lian 3na sungah Johan in tui phum dingin hong tangko lian takteh, vantung ki-ukna hun hong nai ta hi, na mawhna uh kisik un a cih takteh, a kisik teng kituiphum ahi ve. Jesu gumpa honpa um a sangin a mawhna a kisikte kituiphum. Ei bel i kituiphum ciang bangci kiphum? A mattaya. Aina. Tua leh tun a mattaya kituiphum tam mahmah ding ve ei teng lakah. Jesu in a kisik lo 99te sangin a kisik mi khat hangin vantungah lungdamna lianzaw hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh kisik kikna a kici pen bang kisik ding na hiam cih leh, luahsuk mawhna, Adam hanga mawhna a kici pen Lai Siangtho in na mawhnate na phawk ding kisam hi a cih pen, Adam hanga mi khempeuh mawh a cih pen phawk ding. Topa, mi mawh nong ci hi, ka mawh taktak hi. Ka mawhna tangin singlamteh tungah sisan luangin nong gum hi, lungdam ko ding. Kisik ding a cih bang, thukham 10 na zuih zawh loh, na lungsim na ngaihsutna a man lo khempeuh kisik ding. Amen. Amen. Na guktakna, na zudonna, na paktatna, na siattatna khempeuh, mi theih mi theih loh khempeuh a teng kisik ding. Amen. Tua leh a um mite upna tawh pai ziau ding ei a, kisik loh phamawh ei a guai. Mate a lian 3, a neu tang 3, tang 8na na sim lecin Kawl lai bangah hoih zaw lai ve. နောင်တတရားနှင့် ထိုက်တန်သောအကျင့်ကို ကျင့်ကြလော့။ Ei pawl bel um mah ing e, ci-in a nui he ha in paipai in, kisik om se lo la kikhel lo. Muam theih khempeuh muam, dawn theih khempeuh dawn, zat theih khempeuh zang. Tua kawmkawm ah halleluiah mah hi den kei, amen mah hi den kei. A um mite kisikin kikhel hi ci vua le khat nih thum. Tua hileh na upna level kah ding maw, kah lo ding? Kah ding hi pan hi. Na kha thupha zong hong khang pan ding hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin um cih mite in Pasian zuan, Pasian Tapa Jesu Khazih nasepna teng sang, tua itna na san nak le kisik ding, kikhel ding. Tua a kikhel lungtang sungah Kha Siangtho hong lut ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi lui ngeina bei ta a, mi thak ngeina a nei ta hi. Korin sungah a gen pen Kha Siangtho i neih ni ahi ve. Khut beng a pia ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh mi pawlkhat bang guai i lamlam i diandian hang Kha Siangtho i ngah lam khawng i thei bek hiam a ci kai. Maw. Nang Kha Siangtho bang ni a ngah? ဝိညာဉ်၌ ဒုတိယမွေးတဲ့နေ့ Kha sungah na suahkik ni, na birthday bang ni? Ei hih tengah tawmkhat sum zong thei zaw deuh i cianga ka vahvah bangteh birthday bang limbawl mahmah hi ve. Leitungah na nu sung pan na pian ni birthday na limbawl zah khatin kha sungah nang bang ni a suakkik, bang ni na birthday? Na tel sinsen le a piangthak taktak hi pan ding na hi ve. Amen. A um mite in Kha Siangtho a neih ni, kha birthday a ngah ni tel sinsen. Lawm na um hia? Um mah ing. Cik ni a Kha Siangtho ngah thei mel tuan khang hi tua mang kidotdot kul se kei e. A ci tam mahmah mawk hi. Tui le Kha Siangtho sungah na suak kik in a ci. A um mite in suahkik ni tel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In, hihte pen a banbana hong kihilh ngei tak pha lo ahih cianga i thusan dan, i thusan dan, i kha gam khang lo ahi ve guai. Topa'n telsiamsak ta hen. Leitungah na nu sung pan na suah ni na birthday na tel sinsen bangin kha sungah Jesu sungah na suahkik ni na tel leh pianthak ni a tel sinsen na hi ve. Tunno laibupi sungah na min a kikhum ni a tel sinsen hi ding na hi ve. Khut beng a pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh hiah Kha Siangtho i neih lian takteh mi lui bei ta a, mi thak ngeina a nei ta ahi hi, ci hi ve. Tua ciang upna sungah nang na level pen hih banga kah leitunga kah banga a step a na kah tohtoh ding ahi ve. Amen. Mi thak, piangthak i cih pen zu ngolh mana piangthak hi lo. Zu na nek lai le si ding cin zu ngolh le na piangthak kisa pah. Tua khawng a piangthak hi lo. Piangthak i cih pen upna sungah i banga a banbana kikhel to in Kha Siangtho i neih ni pen piandan thak kha sungah suakthak cihna. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak. Tua piangthak nu, piangthak pa pen Pasian tanu, Pasian tapa cihna za ngah. Halleluiah. Tua leh taza i hihna, pianthakna i hihna pen Kawlgamte in ah, Kawlgam mi i hihna bang tawi i a guai? Bang tawi? Matpongte. Tua leh tun Mali khuapi sungah na vah ciang bang tawi lecin lau lo ding? Bang tawi lecin lau lo ding? Passport laibu ahi a, UN card. Bang tawi lecin lau lo ding? Tua leh Kawlgam mi na hihna matpongte nak lian lecin, tun tu laitak bang Kawlgam hong ciah kik lecin, Kawlgam a suang na hi hang, deih kang kisit ngingei ding ahi. Na matpong ten le na maitang bang en phapha ding. Bang hang nang hong en phapha ding hiam cih leh, matpong ten na kizaih lai a vom bekbak. Mali pan hong ciah na hih ciang mangkang bang veva na hih ciang lawmte nong nak sit mahmah ding. A sit mawh tu cici ding. Kawlgam mi na hihna tua matpongte in limtakin teci la a, matpongte na ngah nading pen baih lo ahi ve. UN card na ngah nading baih lo ahi ve. Kha Siangtho pen letsong a hong kipia ahi hang, hong kimawk piak lo ahi ve. Upna man, upna dik, limtaka piangthak mite bek kipia ahi ve. Khut beng a bia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Maw. Tua Kha Siangtho pen Tuiphumte hawm zong hi lo, AG te hawm zong hi lo, Seventh Day te hawm zong hi lo, RC te hawm zong hi lo. Jesu le a sisan sungah upna tawh zawi mantakah paite bek kipia hi. Amen. Amen. Tua leh Kha Siangtho na nei takpi hiam? A um mite kilamdanna hong gen toto ka hi. Ka hi cihcih hangin bel a um mah hing na cih kikkik pen zadah lua ka hih ciah tua hang ahi. Na giate na uh tua lian hi na kisap tua. Topa'n telsiamsak ta hen. Aw, ei mite pawlkhat pen kei ka hi cih nelna lang neu a lamlam te sang um zo mah ci teitei ciang a. Tua pen a hi thei lo thu khat ahi ve. Tua leh tun taza, ta na hih khit teh Kha Siangtho nei peuhmah taza hi ta. Tua tate, tua Pasian tate, tua Kha Siangtho neiten leitung zui ding ahi a, Kha Siangtho zui ding ahi a. Kua zui ding ahi a? Kha Siangtho. Kua itna zui ding ahi a? Jesu itna. Kuan makaih ding ahi a? Kha Siangtho. Tua pen na Khristian nuntakna dongah hong makaih suak upna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh i nuntakna sungah tua piangthak ta na hih khit teh nang na zuih pen leitung hi nawn lo. Na sunga ompa Jesu zui. Ahih kei leh nang hong makaih Kha Siangtho nungzui ta na hih cianga na upna pen leitung pilna pana nang a upna hi lo, Jesu Khazih Kha Siangtho hong hilh upna a nei hi ta. Halleluiah. Na hoihna khempeuh pen leitung hanga hoih hi lo, Jesu hoihna a nei hi ta. Na khuavak nuntakna khempeuh sikan le thukham hanga mite nong pakta hi lo, Jesu khuavak na tungah tang tua hang. Khut beng a pia ziahziah ni. Halleluiah. Tua ciangin Lai Siangtho sungah thukham gah na gah un ci a, Kha Siangtho gah na gah un ci. Tua leh na gah hoih khempeuh pen sikan hang, thukham hanga gah hoih hi lo, Kha Siangtho na neih mana na gah hoih ding. Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Na limna, na alna, na nopna, na daihna khempeuh pen leitung vangliatna thukham hanga na ngah hi lo. Singlamteh tung pana a luang Jesu sisan hanga hong kipia Kha Siangtho vangliatna na tungah a kilang ding ahi. Tua pen a zahtan nihna kha thupha kei hong pia in cihna sungah a kigawmgawm ahi ve. Khut beng a pia ziahziah lai dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Ute naute, kei a dingin leitungah sikan om lo in, kei a dingin thukham leitung om lo hi. Bang hang? Gentehna khat hong gen pak ning. Tua ka cih pawlkhat in, "Hai tuak si hi pang," ci ding nai ve uh. Ai lo. Lai Siangtho sang kah hi ten thei ding hiang. Lai Siangtho sangah sikan tam cih taka tam hi. A hiang tua sikan khempeuh in kei khat bek hong nawk kha lo ahi ve. Bang, kei tuate zo ka hih ciang kei khat bek hong nawk kha lo. Amen. Amen. Tua hi ziau ve. Tua leh tuni tua hong nawk khak lohna pen bang, kei hong hih zosak, hong thahatsak Jesu nei ka hih manin. Amen. Amen. Tua Jesu in tua khempeuh hong zawhpih takteh, tua khempeuh pen kei hanciamna hi loin Kha Siangtho vangliatna hong kilatna suak ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua leh tuni na nuntakna sungah na gah hoih khempeuh, na sep hoih khempeuh pen na mihing hihna hi lo zaw in, na sunga ompa na tungah a gahkhia hi zaw hi. Na khut pan gahkhia hi, na kam pan gahkhia hi. Na sep na bawlna khempeuh ah hong kilang ziahziah Kha Siangtho ahi hi. Khutbetna pia lai ni. Halleluiah. Galati a lian 3 a neu 20na ah, tuhuna ka nuntakna pen kei hang hi nawn loin ka sunga ompa Jesu Khazih hang ahi hi, a cihna tua hang hi. Amen. Tua leh tua nuntakna pen thukham ukna nuai-ah om hi lo zaw in, hehpihna in makaih in Kha Siangtho lamlahna ngah mite ahih manin Kha Siangtho gah a gah kici hi. Amen. Tua leh i Khristian nuntakna Pasian min thangsak nuam maw, min thangsak nuam lo? Pasian min thangsak nuam maw, thangsak nuam lo? Tua leh Pasian min na thangsak nop leh tuni na zuihpa kua hi ta hi? A um ciang bek hi lo, kua zui ta ding? Hua lai-ah taza, taza na hih khit teh nungzui ahi ve. Jesu nungzui ding kei ka kipan ta. Min la sasa, nang a um ciang bek ut. A tamzaw pen a um ciang bek ut, kisik kikhel cih khawng na ma lebu. Min Jesu nungzui ta, Jesu tawh na semkhawm ta, Jesu tawh minthang khawm ta, Jesu tawh galdo khawm, Jesu tawh thupha hawm ziahziah, Jesu tawh gualzawhna la ziahziah, ei pawl pen a bul ah a um ciang bek a tu lenlan. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Jesu tawh minthang khawm nuam lo na hiam? Halleluiah. Jesu tawh mualsuak khawm nuam lo na hiam? Halleluiah. Nungzui. Oh, nungzui. Ama sila bek dinga nungta ta. Nungzui bek hi lo, ama sila bek dinga nungta ta. Tua pen Khristian te i foundation pen upna pan kipan Jesu sila suak, vantung dongah tonkhawm suak dingte. I lai-ah nungzui cih tomcik khat hong gen lai ning. Tulaitak i gam sungah pilna, siamna, music a kipan, IT, hih computer, khut khuak pilna, a nuh pinya a kipan pilna tam cih taka tam bek tham lo hong khang lua ahih cianga khangthakte a tamzaw pen nungzui cih ki-ut nawn lo ahi ve guai. Mi nung ka zuihzuih sang cin online ah, Google ah, laibu sal ah en mengmeng dingin tua tawh mi dem ding cih khat pilna sang lua ahi ve. Zomi bup in za le ka deih thu khat hong gen ding hi. I pawlpi in Elijah tungah Elisha in a nget pen banga, na khatan a zah nih kei hong pia in. Tua pen kimawng ngah lo hi, ute naute. Kimawng ngah ngei lo hi. Lai Siangtho sang kah ngekngekin kum 1000 na kah leh mipil hi bek ding. Kha thupha peuhmah pen nungzui na suah lo a ngah lo ding na hi ve. Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! A tel thei hi tua ka gen. Na pil nop leh Lai Siangtho sang kum 1000 bang kah ding, pil ding. Eng kha thusim peuhmah pen nungzui na suah kei leh ngah ngei lo ding na hi ve. Lai Siangtho sang kah a piangthak pha lo a, kha thu a thei mel lo a, haisak tam peuhmah hi. A lai a pil mahmah hi ve. Greek ah, Hebrew ah, Mangkam ah, Kawl lai ah pil mahmah. Ahi hang kha mit kihong lo in, i lawmpa bangci pangpang ahi a i cih tam mahmah hi ve guai. Tuni Jesu sungah kha mit vakna om hi. Khutbetna tawh dawn ziahziah ni. Halleluiah. Jesu sungah kha vangliatna a tan hong kipia hi. Halleluiah. Jesu tangin Pasian mipa tungah na ngah ding om lai hi. Elijah tungah Elisha in na kha tan a zah nih hong pia in a cih takteh, Elisha in tua nong nget pen thu haksa hi, ci pah lian hi. Kimawk ngah lo hi a cihna hi ve. Lasiam na ut le lasiam mahmahte na ngaih bawl kul ding ahi ve guai. Kuamah na mawk siam lo ahi ve. Zi kai phial ta le zong na mai et pian zek zong kul ding ahi ve. Amau nungzui lecin tua thupha amau tung pan ngah ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Music tuamtuam na siam nop leh, guai, pawlkhat pen pum siam in a hiang lemkhol lo om mawk ahi ve. Sathau nilhna a tan nih na ngahte a nuam hi in a pum siamte lem lo ahi ve. A kitel thei hia? A pum siamte lem lo. Thugen khawng zong thugen siam khempeuh pen siam hi cih hi bekin thugen siam khempeuh tawh mi kikhel lo. Kha thupha a tan nih tungtawnah a luang a ngahte a bek a mi a kikhel ahi ve. Khutbetna pia ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga Elijah in tua nong nget pen thu haksa hi. Ahi zongin na deih takpi leh ka kilak toh nong muh gige kul ding. Bang hun kila ding cih kithei lo ahih ciang, ihmu lo, an ne lo, dai leng lo liangin Elisha in a pu pen en gige hi a ci ve leh. Cihnopna ah nungzui citak suak cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl nungzui ding cih pen Kawlgam ah lah mu haksa sa ing. Mali ah zong tawm hong sa ing guai. Maw? Kong pai ei masak nung kum in hiah ka gen kha tam. Kei Pasian na ka sep nadingin Pasian mizatte nung kum 14 zui sinsen ka hi ve. No tun kha nih khawng zui in a siapi khawng ut pah. A sudawpi ut pah kengkang. La kisasak tuang mawh lo ahih cianga la sa mah ut pah. Teci kipangsak, a teci pan khawng mawh lo ahih cianga speaker ut pah lian. Ute naute, i ut theih hoih in, i lawp theih hoih in, a hiang thupha khantohna, nungzuihna na neih kei leh na thu na mailam haksa mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Topa'n telsiamsak ta hen. Topa'n telsiamsak ta hen. Kawlten tua pen a sikhan ci ei ve. Maw? Na khan a sikhan. Nungzui. Nungzui hoih na suah leh makai hoih suak ding. Amen. Gentehna khat gen ning ei. Ei biakinn ah suak taktaka no a group a group a music tum ziahziah in la khawng na sak uh teh, amah a group a fellowship nei nei sa na uh ciang van na sak uh teh nuam mahmah hi ve. Tua ciang lel bek pen a kizang hi nai lo ve guai. Nang guak mun khat peuhpeuh ah lasa music tum thu gen a na din lian ciang na lawhcin taktak le a kizang thei hi pan nai ve. Amen. Amen. Tua level na tun dongah nungzui citak na suah kul ahi ve. Pasian mizat na suah nadingah tua na hanciam zia kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nungzui ki-ut lo sa kai ve. Tua khangthakte hun sungah. Tuate khang bangmah theih ngap kei. Ei le ei zong zong tawm peuh ni cih pian lungsim nei mawk ai khangthakte. Siampi thupha na deih leh siampite nung na zuih kul ding hi. Kha thupha na deih leh Kha Siangtho makaih mite nung zui khiankhian in sum lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Thusim a kici pen tua munah a na om na hi mawk. Ei pen a um ciang tawh khawl ziau. Min tua thusim na theih ciangah a banbanah a step ah na zo to, na zo suk, na zo to gai, nungzui lian, limtaka a mei na len lian, siapa sianu tungtawna Pasian piak sathau nilhna, tu laitaka kammal i zat sathau nilhna, beihtheihna, anointed a kici pen i ngah nadinga Jesu in thakhat thu ah ei tungah hong bawl lian hi loin Pasian mipa tungtawna hong pia hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua hi leh a zah nih thupha i ngah nading upna tawh na kipat kul a, na upna a zawi pen a limcit mahmah kul hi. Amen. Amen. Ka tawm nadingin Peter thu hong gen ning. A Lai Siangtho hong suaksak o lawm. Hehpihna tawh. Luka a lian 5 a neu 5-na ah Peter, tua ciangin khat, nih, thum, tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan ngasa ka khuh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Peter pen Lai Siangtho siamte in a gen ciang nga khempeuh i tangthu a thei gaipa hi ci. Nai tua zah, nai tua zah hunin nga kah in tuate, tuate namte kiman thei hi, cih theih cih taka pilna zong a neipa hi ci. Ahi zongin tua ni zanzan Thapa in ngen khuh, khuh, khuh. Kawlgam panin Zangkong dong khuh suk man lo. Zangkong panin Thai lam tawn, lei lam tawn khuh, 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 khuh man lo. Mali tung khuh, khuh, khuh man lo. Damansara tung khuh, khuh, khuh man nai lo lai, khuavak ta. Maizum huai ngel lo dia. Tua zah mipil khat in nga khuh khuh a man lo cih pen a maizum kei tang mah leh nga tangthu theih loh khat zong nei lo ci ven. Cimawh a gun nawlah a ngen sawpin tui thiat hi ci, tang khat pan sim le cin. Ute naute, na pilna in ci ni, tu lai pau leh na pilna le na siamna in qualify mahmah hi. Ahi zongin na mat zawh kei le tuni na ngen sawp kipan kik in. Hei, hei, hei! Khat veng gen lai ni, na pilna le na siamna in cin mahmah hi, na lawhcin kei le tuni na ngen sawp kik in. Halleluiah! Na ngen sawp kik in la Jesu tawh thu kikum kik in. Ngen sawp a cimawh a a tut laitak Jesu hong tung mawk. Hehpihna pa Jesu hong tung ahi ve. Amen. Jesu hong tun ciang tangval nga na man uh a man lo ve. A cimawh a kiciah ding hi ta. Topa Jesu in gunkuang nih omte lakah Peter na ngang na gunkuang kawm in ci kawm. Tua pen a gunkuang thu a i gente a gunkuang bekbek na mitkha na lasak ken la a gennopna ah Peter tu zingsang a kipanin na lungtang tungah kei hong tuangsak in a ci hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gunkuang kawm ta. Tua ciangin Topa Jesu in Peter thusim khat hong hilh ta ning. Na gunkuang tun lei panin lei tawh kigamlasakin tui lamah khin in ci ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na lawhsamna panin na lawhcin nop le tun Peter banga upna sungah na man ding khat om ahi ve. Lei tawh kigamla zekin. I vekpi in ci sin ni, khat, nih, thum. Lei namin bok dedakin kenken kici uh aw. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. Kal khatna a gunkuang kawm, kal nihna lei tawh kigamlasak, tun kal thumna thu a hilh khit ciangin a kal lina bang ci leuleu. Peter tun a banbanin kong cih thu mangteh, thusim khat hong hilh leuleu ning. Na gunkuang a thuk zaw a khin in, khin leuleu. A thuk zaw a khin khit takteh Topa Jesu in tun na ngen khuh kik sin aw leh ci leuleu. Peter in pen pilna tawh nial ding hileh, hih dung khempeuh suangtang om zah zong ka telsa hi ci ding ahi ve. Ahi hang hih Lai Siangtho i sim teh, Topa, ma bung na bel, Sia aw ci. Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin nang khuh in nong cih leh ka khuh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh qualify mahmah in pilna le hatna le siamna tawh na khuh khuan na mat loh khempeuh Jesu cih tuni rhema ngah in na khuh ciang na man ding hi. Amen. Amen. Pilna siamna tawh zongzongin na ngah loh khempeuh tuni Jesu in na gunkuang hong kawm in, ka tanu, tun lei tawh kigamla in, a gamla zaw a khin in, khin lai in, tun khuh ta in ci-in Topa hopihna na zak nini, tua bangin nong kalsuan leh nga tampi tak na man ding a, lawhcingpa lawhcingnu, sum le pai na masuante kihong ding hi pan hi. Khut beng na bia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin nga tampi tak awk hi ci mawk hi. Peter zan thapai a a paih a mat loh takteh a lawmte tengin a mu lo kineih ci. Ei teng zong i lawhcin lohte lawm nei khol lo veng maw? Sum na neih lohte lawm nei lo. Sum na neih pian ciang sap kul lo mi hong pai. Peter in, "Huai, hong huh ve vua, ko nga tampi tak man," a cih leh a pau khit ma nangawn ah a huh ding mi nga bang tung khin hi ci ahi ve. Lawhcing peuh lecin mi hong huh nuam ni nak tam lo ding cihna ahi ve. Peter pen la lungdam si, la lau kei si ci, bang hang lau? Hih zah a zan thapai ka pilna, ka khuak zanga, ka tha zanga, theih loh nei lo pan ka nasepna munah hih Jesu in na lamdang bawl zen cih lamdang sa lua in lau mahmah hi ci ve Lai Siangtho simna. Topa Jesu in Peter lunghihmawhna thei manin a liangko ah beng khik. Tangval Peter, lau kei in, nang tawh kong omkhawm hi. Tuni-in hih thusim teng kong hilh hi. Nga mat bangin mite kong mansak ta ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Peter pen a lungsim kilamto hathat ding ahi ve. A khal thupha khang hathat ding hi zen ahi ve. Lettui-a Jesu tawh kuansian hi ven. Jesu tawh semkhawmpa pen a kha tha dim mahmah ding. Nga mat bangin mi tampi a manpa kong hisak ding. Ken zaknop ka sak khatah, Lai Siangtho pawlkhat teh, nga mat bangin mi tampi a huaipa kong suaksak ding zong ci lai. Man zong thupi lua, a huai zong thupi kan. Amen. Tua leh Peter pen Jesu a um ciang bek ahi a guai. A banbanin Jesu a upna tawh zui maw zui lo? Zui maw zui lo? A banbanin a zuih ciangin lawhsam ei a lawhcing? Lawhcinna, vangliatna mu maw mu lo? Mu. A banbanin lawhcinna a muh khitteh Topa Jesu in a noihten a kici beihte in a pia lai veleh. Hih nga i mat khop bangin tuni a kipan nang nga manpa hi ta ding ci ahi ve. Khutbetna tawh dawn ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipanin hih nga nang tawh i mat khop ziahziah bangin nang guakin zong matkhuan ngah ta. Nang guakin zong sepkhuan ngah ta. Topa minthang ta hen. Ute naute, Jesu nungzui suak taktak thu um mi na hih ding thupi ding ahi. A um ciang bek na hih leh lawhcing ngei lo ding. Nga mat bangin mi na man ding a, mi tampi tak a huaipa kong suaksak ding hi. Kha Siangtho in a thuk zaw hong telsiamsak ta hen. Ute naute, Pasian hehpihna tawh Topan thupha hong pia hi cih pen khatvei teci hong pang pha nuam ing. Kei ka pilna in bangmah cin lo hi, ka siamna in bangmah cin lo hi. Ya, Lianpu bang u le nau vai-ah sanggam hi lo hi. Online pana ka thugenna tawh a lungsim kikhel a piangthak. Mali ka pai nak leh hong zui hi zen ahi ve. Tua pen kei pilna tawh a man hi loin, Peter tungah Jesu in thuneihna a piak pen ken zong a ngah kha hi mawk ka hi ve. Amen. Pasian hehpihna tawh i gam bangah khualzin tek kei mi a 10, a 20, a 30 in hong zui nuainuai. Kei a kamsiam lo penpen hi in, pau le a pau bakbak pawl hi na. Bang hang kei hong kizui nuam? Kei ka bansau hi zenzen lo. Ka neih Jesu om ahih manin tua in mite a huai na hi mawk ahi ve. Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Tuni nang zong tua bang dingin Topa in thupha hong pia nuam hi tuni. Hih thu Peter in a tel semsem teh gunkuang phungah tuinawlah ngensawpin cimawhin om laitakin lamet beh hi. Ahi zong Jesu tawh hong kipan thakin Jesu cih khempeuh upna tawh a banbanin hong man, hong mangin, hong lawhcing to, bek tham lo lawhcin ciang hi lo. Awi-a aana, beihtheihna, thuneihna dong hong piak takteh Peter in leitung vantungah hih nga bengbenga ka lawhcin sang hih pa tawh kithuahsuak leng lawhcing thapai ding kaihteh ci-in a gunkuang, a ngasa matsa teng, a van teng tua mun a nusia in Jesu a zuisuak pa hi ci lai ahi ve. Khut beng na pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl Jesu a zuisuak pa hi. Lawhcing sunsun leng Jesu mangngilh zel ih ciam maw? Peter in a gunkuang teng le a van teng, a ngasa mat teng nangawn nusia in, hih teng zong ne dawn dah ning, Jesu tawh nungta khawm suakin zuisuak ni. Tuni dong zuisuak hi tua ka hi. Ka gen nopin upna cih pen vantung dongah Jesu tawh tonsuak dingte hi veng aw. Amen. I upna in limtakin hong biasak hi. I upna in limtakin hong piakhiasak hi. I upna in limtakin a nung hong zuisak hi zaw hi. Halleluiah. Tuni na tapidaw nuntakna pen na upna sangin na sikan neihna peuh, na thukham zuihzawhna peuh ahih leh Jesu guallel ding hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Hoih mahmah napi-in Jesu guallel ding hi. Kha Siangtho vangliatna kilang ngei lo ding hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah tuni na upna bulpi len kipkik in. Hun nunung ni ciangin mite in a upna uh khahsuah ding hi. Mite upna peng semsem ding hi. Hun nunung ni ciangin mite in upna thu gen nawn lo ding a, leitung thuzak nop tuamtuam teng gen in mihing hih theihnate liansak zaw ta ding hi, a cih hun tung ta hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Khristiante nuntakna pen upna tawh nung kipanin a zuite hi hang. Halleluiah. Khristian lo dangte peuhmah pen sepna tawh zui-in tawmtawm a umte uh hi. Kibang maw, kibang lo? Kibang maw, kibang lo? Kibang lo hi. Khristiante pen upna tawh kipanin, up manin, zui-in, semin a piate hi hang. Biakna dangte ahih leh upna zong thupisak lo khol lo, sepna thupisak zaw in tua kawmkawma a up zahzah uh a guang bekte hi. Kibang lo hi. Tua leh tuni na up na muan ngam zah nang tungah na lamdang hong tung ding hi. Amen. Kha thupha a tan nih i ngah theih nadingin na upna len kipinla zui suak in. Amen. I vekpi in ding to ni.